Dozvao sam noćas svoju vezilju sna da otvorim joj dušu do samoga dna. U nepreglednom moru skrivene lepote zapliva tiho, uzdah joj se ote. Nebrojeni sjajni, nežni lampioni sijaju u duši kao medaljon. Mrak, trnje i zlokobni strah pojave se rijetko, sam na mah. Brige i tuge i male demone ne može da čuje, svetlost ih smiruje. Zatvorenih očiju ja senke svoje vidim jasnije, ali i život pun sjaja. Ne, nije bezvredan, nije sklopljen od rasparenih pazli očaja. Samo treba mi ponekad ta vezilja sna, da shvatim što je senka, a što sam stvarno ja. Toliko puta sam se cijela davala da pomognem, da saslušam, da naučim, da vaspitam, da utešim, da nahranim, da ublažim, da obranim, da sprečim, da izlečim. U sebe sumnjala, nije dovoljno, daj malo. Istovremeno tražila znake da je i njima stalo do mene. Prava je istina, ništa tu ne štima. Ne može jedan samo da daje, a drugi zauvek samo da prima. Ja hoću da u svemu vidim ljubav, da u javi spokoj nađem i lepotu u pogledu. Ja hoću da verujem da su svi ljudi ljudi i da je svakome sreće znak izvežen posred srca. Hoću da verujem da dok je neba i sunca, dotle će živjeti san nas, osuđenih na ljubav. Onaj osjećaj da zemlja ti blokira stopala, vakumira, ni mrve vazduha nema između. Usisati utrobu celu, i misli, i dušu, iscedite. Zaboli eho praznine što buči, a onda uhvatiš se za granu najbližu zemlji, stisneš ruke oko nje očajnički želeći da poletiš još jednom u susret svetlosti. Onaj osjećaj da širiš krila i budiš spasonosne iskre ponovo, podržavaš život kao izvor i zbir svih osjećanja i mogućnosti. Improvizuješ neprestano između zemlje i vazduha, između dna i visina, između opšte svrhe i sopstvenog smisla, ali živiš